Helo a chroeso i'n ffrwd fewn i heno. Gobeithio bod chi dda yn nos Wener fel hon. Croeso hefyd i heini sydd yn dod ato ni ar y recordiad. Dwi newydd wneud yr ffrwd fyw arall yn yr Saesneg a na i ddeud chi bod o ddim wedi mynd cweit i plan. So wnaethon ni orfod wneud chydig bach o edrych i fewn i broblemau oedden ni'n gael efo'r sesiwn yna. Ag yn y diwedd, nes i allu dangos rhywbeth gwahanol i be o'n i wedi bwriadu gwahanol, bwriadu dangos, a fe rai fi weithio allan beth sydd yn mynd o'i le efo hwn wedyn. Ond dalwch efo ni, cos mae gennym ni wybodaeth ddefnyddiol i chi o ran defnyddio Teams ag Microsoft Teams efo PowerPoint Live mode. So dangos sut ydych chi'n gallu defnyddio y pŵer o Teams i wneud cyflwyniadau byw. A jyst neu hynna bach yn haws i chi'ch hunan o ran gweithio trwyddyn nhw. So, na i rannu sgrin efo chi. A wedyn, mae'n rhywbeth newydd ddigwydd yn fyna ar y BBC, fel ydych chi'n clywed mae'n siŵr ar y ffôn ni. Alla na i roi hwnna ar silent am rwan, cos mae o'n rhaid fi chydig bach i ffwrdd. Reit, mae gennym ni rhywun sydd wedi hoffi hynna. Reit, so dwi am rannu sgrin efo chi yn fan hyn. So, na ni rannu hwnna. Okay. A na i ddangos i chi be o'n i wedi bwriadu dangos i ddechrau fo. So, yn fan hyn, dach chi'n gweld mae gennym fi PowerPoint fi yn gorad yn fan hyn. Ac y bwriad oedd i ddangos i chi sut da ni'n gallu mynd o PowerPoint syth i fewn i Microsoft Teams. A mae yna botwm handi, so fyny fyma yn y top ar dde, mae gennym ni'r botwm handi mae fyma sy'n dweud Present in Teams, neu cyflwyno o fewn Teams. Ac mae hwnna yn gadael i ni fynd syth i fewn i'r cyflwyniad o fewn PowerPoint Live yn Teams. So, os dwi'n clicio ar y botwm yma, a hwn ydy'r problem sydd wedi bod. So, dwi'n clicio ar hwnna, a wedyn, dyna ni. So, na i just fynd i fewn i'r cyfarfod yma hefyd. Okay. Da chi'n gweld, so dyna ni, reit, mae hwn rwan i fi, so dwi yn mynd i fod yn arddangos hwn yn yr cyfarfod yn fyma, so gan i weld fan os wneud hwn weithio, fysa fo'n neis iawn os fysa fo, so na i, reit, oce. Gwych, so mae be o'n i eisiau dangos i chi yn wreiddiol, digwydd bod wedi gweithio erbyn hyn. So, reit, dwi'n gwybod wan be oedd y problem oedden ni wedi gael yn yr sesiwn arall, a na i rannu hwnna ar y post yma. Ond be oedd wedi digwydd oedd, dwi'n meddwl, o'n i fewn fel un defnyddiwr ar PowerPoint ac o'n i fewn fel defnyddiwr arall ar y Microsoft Teams, oherwydd y ffordd dwi'n gwneud y demos yma falle. A dwi'n meddwl bod y system jyst wedi ddim deall yn iawn be o'n i'n trio wneud, felly dyna pam bod yn cael traffaeth yn dangos yr gwybodaeth yna. OK. So, wnaethoch chi weld yn fyna, hawdd iawn. So, be o'n i'n gorfod wneud oedd, os o'n i yn y cyfarfod yn barod, so o'n i'n gorfod clicio ar Present in Teams. So, Present in Teams. Ac mae hwnna wedyn yn agor i fyny syth i fewn i PowerPoint Live. Sef yr modd yma, da chi'n gweld yn fan hyn. Ac be mae hwn yn rhoi i fi ydy ffordd hawdd iawn o gweld y slides dwi'n mynd i fod yn cyflwyno. Mewn ffordd bach yn wahanol i sut mae'r gynulleidfa mynd i weld o. So mae'r gynulleidfa mynd i weld o fel slides ar y sgrin a maen nhw'n mynd i allu dilyn beth da ni'n neud. Ond mae'n neud o'n haws i fi, enghraifft, so dwi'n gallu gweld yn fyma yn y gwylod beth sy'n dod nesaf. Dwi'n gallu gweld yn fyma yr nodiadau dwi wedi wneud ar y sgrinau, so bod fi'n gallu darllen neu cymryd y nodiadau a defnyddio nhw fel sail i'r cyflwyniad. A wedyn mae gennym fi chydig o declynnau hefyd sydd yn mynd i helpu fi yma. So dwi'n gallu newid os dwi isio i grid view. So dwi'n gallu gweld beth sy'n dod nesaf, neu dwi'n gallu... Fysa fo'n neud o'n lot haws i neidio enghraifft i sleid 10 neu 11 neu beth bynnag. A wedyn, os dwi wedyn yn mynd yn ôl i... So dwi'n mynd yn ôl i sleid 1, dwi'n cael y teclynnau mae gyd yn ôl. A wedyn, be dwi'n gallu neud wedyn ydy hefyd. So mae yna... Dwi'n gallu cuddio y presenter view, so dwi'n gallu just dangos fatha y sleid yn well i fi fy hun.
ond dwi am ddangos y presenter view yn fan hyn, oherwydd dwi eisiau gweld y nodiadau falle. Wedyn, mae hwn yn ofnadwy o ddefnyddiol hefyd, os da chi efo cynulleidfa aml iaith. So, da ni yn gallu newid y slides yma o ran iaith. So, enghraifft, mae hwn mewn Saesneg ar hyn o bryd, ond os dwi'n dewis Sbaeneg, enghraifft, so, ni'n dewis Sbaeneg, a wneith hwnna wedyn, gobeithio, na ni. So, mae hwnna'n newid y sleid i fi yn automatic, mor dda am ar cyfieithiadau o fewn y system yn gallu neud, ond maen nhw yn dda erbyn hyn. Dwi'n siŵr fel chi'n gwybod, maen nhw yn symud ymlaen yn gyflym iawn pa mor dda ydy'r cyfieithiadau yma. A mae hyn ar gael mewn chydig ieithoedd, ond yn anffodus ddim yn y Gymraeg ar hyn o bryd. So, high contrast, ella wneith yna jyst wneud o dipyn bach yn haws i weld y slide yn enghraifft. Ie, diolch wedi gallu wneud llawer efo nhw yn fyna oherwydd bod hwnna'n fwy graffeg ar y slide yna, ond mae'n bosib mae'r opsiwn yna i dynnu slides yn mwy gweladwy er enghraifft. Da ni'n gallu defnyddio laser pointer i ddangos i bobl lle da ni er enghraifft. A wedyn, da ni'n gallu wneud uwcholeuo fel bod ni'n gallu gweld be da ni'n siarad amdano fo falle. Ac efo'r nodiadau, os da ni'n cael un anodd i weld y nodiadau, da ni'n gallu gwneud heina chydig bach yn fwy neu yn llai er enghraifft yn fan yna. So, na i jyst gael gwared o hwn yn fyna, digon hawdd i wneud hynna. A wedyn, yr pethau eraill jyst i weld yn fan hyn yn yr PowerPoint Live yma, ydy, da ni'n gallu newid y presenter mode so bod fi o flaen yr cyflwyniad yma. Rwy'n ta, mae'n camera fi off ar y funud, oherwydd dwi'n defnyddio'r camera i wneud y streamio ar yr sgrin arall. Felly fe rhaid defnyddio fo, ond fel hyn fysa chi'n rhoi eich hunan o flaen y camera. Ac hefyd, dwi hefyd yn gallu defnyddio'r opsiwn yma i stopio pobl sydd yn y cyfarfod rhag mynd trwy'r slides ar gyflymder gwahanol, so bod nhw'n aros ar yr un sleid a dwi arno fo. Just rhag ond bod fi eisiau iddyn nhw ganolbwyntio just ar yr un slides a dwi'n gweithio nhw ar y pryd. A dyna ni. So mae hwnna wedi gweithio. Dim fel o'n i disgwyl i ddweud y gwir, mae wedi gweithio'n well nag o'n i disgwyl ar ôl wneud y profi na falle fel o'n i'n dod i fyny at y sesiwn. So dwi'n falch bod o wedi gweithio, bod ni wedi gallu dangos hwnna i chi. So o fewn PowerPoint, so presenting Teams, a wedyn wneith hwnna lwytho fo fyny o fewn Teams, fel ydych chi'n gweld, cybella bod chi yn y cyfarfod yn barod, a wneith o fynd syth i'r PowerPoint Live mode, lle ydych chi'n gallu defnyddio'r teclyn yma i gyd i wneud eich cyflwyniad. OK, na i jyst adael chi efo yr gwefan fyma. So, os ydych chi eisiau clywed amdan mwy o bethau sydd wedi mynd yn anghywir, dwch draw i'r wefan, a na ni sôn amdanyn nhw, a na ni gobeithio gadwch chi bod sut da ni wedi trwsio nhw. Neu yr un arall hefyd ydy, os ydych chi'n dod draw i'r grŵp Facebook, yn fyna, unwaith eto, os oes yna problemau gennych chi fel hynna, na ni weithio trwyddyn nhw efo chi. Dwi'n siŵr wneud pobl eraill yn y gymuned hefyd helpu, draw gweithio trwy hynna. Ac wneith hwnna jyst, mae'n lle i chi gael trafod y fath yma bethau, ac os da chi'n dod o draws unrhyw problemau, mae'n rhywle i chi ofyn cwestiynau i bobl eraill. A dwi'n siŵr bod pobl eraill yn cael yr un fath o problemau hefyd. Neu, ella mae jyst fi ydi o. Ond dyna ni. Reit, mae'n nos Wener, dwi am adael chi mynd yn ôl i fwynhau eich hunan, ac diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a na weld chi eto fory gobeithio. OK, diolch, Hwyl.